Usulca yürüyordum yollarda, birden göğe baktım, ne göreyim? Masmavi beyazlı bulutlar. İçim bir hoş oldu, sanki bana, ama sanki bana. Bir okyanus oldu gökyüzü, aynı gökyüzü, bulutlar aynı bulutlar. Meğer değişen dünya değil, değişen sadece, ama sadece benmişim. Masmavi gökyüzü, içim bir hoş oldu, ah, içim bir hoş oldu, sanki bana okyanus oldu.